Y la canción que vamos a leer ahora es Dream On. Dream On es una canción que se publicó en el primer disco de Aerosmith en 1973 y es una de esas canciones que tienen una historia parecida. La productora le parecía que no venía muy al caso porque era como baladita y Aerosmith era más rompedor y eso era como muy suavecito. Entonces decían grito más, ¿no? Tyler decía grito más duro. Pero al final dijo, vamos a grabarla. Pero no la lanzaron como sencillo, lanzaron otra como sencillo, nadie hizo ni puto caso a ella. Cuando dijeron, bueno, vamos a sacar Dream On como sencillo, y cuando sacaron Dream On como sencillo, resultó que se fue hasta arriba de las listas de éxitos. Y de hecho, esta es la segunda edición del disco del primer álbum de Aerosmith, pero esta segunda edición ya dice, incluye Dream On. En la primera, esa era esta misma foto, pero la foto era pequeñita, ¿no? No la tengo aquí. Bueno, la canción es de Steve Perry. Es una power ballad, se conoce como una power ballad, pero no romántica, sino de carácter reflexivo sobre la gente, ¿no? Tyler decía en una entrevista de 2011 que su padre, que era un músico entrenado en la famosísima escuela de Juilliard, le inspiró al oírlo tocar, le inspiró los acordes de Dream On tocando música clásica. La composición estaba más o menos completada cuando tenía 14 años de edad Steve Tyler, pero dice Tyler que la terminó a los 16 o 17 años. Y me parece esto muy interesante porque hay mucha gente que ha debatido sobre, en este caso, porque es el caso que vivimos actualmente, The Warning, ¿cómo es posible que escribieran esas canciones a los 14 años? Pues sí, como Steve Tyler, como Paul McCartney, como otros muchos lo han hecho. No es cualquiera de nosotros que a los 14 años puede escribir Dream On o Dust to Dust. No puede ser. Pero hay gente que es capaz de hacerlo y son los músicos que disfrutamos enormemente, como es el caso de Aerosmith. Dice que nació la canción cuando tenía 17 o 18 años de edad, finalmente tuvo su forma 4 años antes de que Aerosmith siquiera existiera. Y decía Tyler que era esta cosita que él tocaba, pero nunca pensó que iba a ser una canción de las de verdad, ¿no? Simple y sencillamente es soñar. Si ustedes quieren oír, yo sé que Steven Tyler ya ha perdido completamente la voz, se ha destrozado la garganta, mala técnica, si usted canta, técnica, pero ustedes quieren oír el mejor cover de la historia de Dream On, busquen esta versión de Postmodern Jukebox con la absolutamente impresionante cantante que es Morgan James, que para mí tiene una de las mejores voces del mundo en este momento, pero por mucho, y que hace con este grupo, con cuerdas y un solo de cello que es maravilloso, y el piano del líder de Postmodern Jukebox, hace un cover de Dream On que te pone los pelos de punta, te da carne de gallina en todo el cuerpo y te deja el pelo de la nuca así durante 2 días. Es lo más maravilloso, es de las más maravillosas cosas que yo he tenido el gusto de escuchar en toda mi vida. Es el cover que hace Morgan James de Dream On. Dream On significa sigue soñando, pero tiene otro significado que me parece importante para entender la canción. Cuando a alguien en inglés le dices Dream On, sí, síguete haciendo ilusiones, anda, tú sueña. Es bien denigrante, la idea es bastante denigrante, sigue eso, sigue fingiendo, anda, sigue soñando, total, tus sueños nunca van a salir. Y entonces esta visión denigrante me parece importante para la canción. No sé si está en la intención de Steve Tyler cuando la escribió. Cada vez que me miro al espejo, todas estas arrugas en mi rostro se hacen más visibles. Escribí eso a los 17 años
exige imaginación. El pasado se fue. Pasó como del anochecer al amanecer. ¿No es así como funcionan las cosas? Todos tenemos que pagar nuestras deudas en la vida, sí. Yo sé que nadie sabe de dónde viene o a dónde va. Sé que es el pecado de todos. Hay que perder para saber cómo ganar. Es una frase, probablemente la mejor frase de la canción. You've got to lose to know how to win. Hay que perder para saber cómo ganar. La mitad de mi vida está en las páginas de los libros. Vivir y aprender de los tontos y de los sabios. Esta es otra cosa que me parece a mí absolutamente maravillosa. De donde se aprende de los libros, se aprende de los sabios, pero también se aprende de los tontos. Por eso aclara, sabes que es verdad o todas esas cosas vuelven a ti. Y entonces involucra al espectador, al público, al oyente, diciéndole canta conmigo, canta por el año, canta por la risa y canta por las lágrimas. Canta conmigo, aunque sea solo por hoy, quizás mañana el buen Señor o el buen Dios decida llevarte. Así que disfruta la canción hoy. Por lo que sea, canta, porque mañana no, original no es, pero es importante repetirlo a cada generación. Es lo mismo que en las canciones de Palacio, el cancionero de Palacio, tienes el hoy comamos y bebamos y cantemos y holguemos, que mañana ayunaremos, y que años después hubo quien interpretó como hoy comamos y bebamos y cantemos y folguemos, que mañana moriremos. Y el final es quizás, después de construir estos tres versos, y luego tanto este coro, este precoro como el coro sigue soñando, se repiten un par de veces, pero me parece muy interesante cómo Steve Tyler deja el gancho hasta el final, como en un cuento donde todo lo que hemos contado carece de sentido hasta el giro final, esa vuelta de tuerca que hace que todo adquiera un sentido especial, y yo creo que lo consigue en el coro final. Sigue soñando, sueña hasta que el sueño se haga realidad. Es decir, esta idea de dream on, anda, síguete haciendo ilusiones, sí, síguete haciendo ilusiones hasta que las ilusiones se hagan realidad. No es para nada extraño que esta canción sea un himno todavía y que haya tenido tantas versiones magníficas del propio grupo. Aerosmith la ha cantado con orquesta, la ha cantado en acústico, la ha cantado de todas las maneras posibles. Para mí sigue siendo la más grande canción, por supuesto, de Aerosmith. No soy especialmente fan del grupo, pero esto sigue teniendo un mensaje importante sobre vida, sobre aprendizaje, sobre aprovechar el momento y al mismo tiempo seguir soñando, porque a veces los sueños se hacen realidad. No diré que siempre, porque no lo sabemos, pero a veces los sueños se hacen realidad.